ទេវលាយើងប្រែទៅប្របានតែគាត់ថាយើងយល់ថាប្រែទៅតាមឡាន
ไอ้เจ้า animation กำลังเป็นยี animation ที่จะมาดีจังนะก่อนนะปกติยี animation จะมาดีจังนะจังนะอาจังนะแปลกลัวไม่แปลกลัวไม่จะยืนคืนหนึ่งนั่นที่เป็น animation มีอะไรอย่างปะ action นั่งยืนแปลกลัวการเทียบแต่ในยี่แบบเป็นยืนคืนมี action จะมีอะไรมีจังนะได้ในยืนเนี่ยហើយ timeline គឺថាវាយឺន timeline ក្នុងទៅតកាសិតទៅលើ key frame key frame ដើម្បីធ្វើឲ្យមានចលនាដែរអ៊ីនក្រុមនៃជារួមទាំងអស់នោះគឺឲ្យមានចលនាដូចនេះបាទបាទឥឡូវយើងមើលចំពោះ version Photoshop ដែលនេះនេះយើងចាំបាន timeline ចូល window ហើយរកពី timeline នេះដូចមកចឹងយើងឃើញមានផ្នែកនេះក្នុងក្រោមនៅក្នុងនេះឃើញផ្នែក timeline មានក្រោមនេះឬក៏ចំពោះ version PDF-Y ហ្នឹងវាដាក់ថា timeline ទេវាដាក់ថាកន្លែងណាដាក់ថា animation នេះបងប្អូនមើលខាងលើនេះ animation នឹងផ្សេងនេះមិញណានេះយល់ទេអានោះបើរក timeline ឃើញនេះម្ដង animation តែក្នុង window ដូចនេះដល់ទេឬក៏រកហ្នឹងឃើញរកមើលពីថា action ដល់ទេ3ហ្នឹងយ៉ាងចំណោម3ហ្នឹងមួយណាក៏បានដែររកមើលដែរតាមវិធីសាស្ត្រនេះដូចបញ្ញខ្ញុំប្រើវិធី Photoshop ទីនេះអញ្ចឹងវាដាក់ទីថា timeline នេះត្រង់ timeline នេះអាចបើកវាមុនក៏បានបើកតាមក្រោយក៏បានមានបើកមុនដើម្បីនេះនេះបើកមុនឃើញមានសញ្ញានេះហើយក៏ទុកនៅខាងក្រោយបើកថា timeline timeline នេះក៏តើឃើញមាន option បន្តបន្តមកទៀតហ្នឹងបាទស្គាល់ដែរណាចឹងតែ timeline timeline មានន័យថាបង្កើត animation ធ្វើឲ្យវាធ្វើមានចលនាបង្កើត animation ឥឡូវអ្នកនឹងឃើញដែរនៅទីនេះវាបិទចោលអស់លេខនៅនេះមានតែមានតែ animation មួយទេតែថាខ្ញុំមិនបានខ្លាំងនេះតែខ្លាំងនេះចឹងពីទីនេះនឹងដើរតែណានេះអត់បើកទេតែតែយើងអត់ក៏មាន layer អត់មានទេចឹងឥឡូវយើងចោលរូបភាពនេះដើរនេះមិនទេណាខ្ញុំគិតថារូបភាពនេះមកយើងនឹងទៅបាយជាមួយនឹងជាមួយនឹងប្រៅរបស់អាដារបស់នេះជារូបធម្មតាទេហើយរូបតាមនេះអត់មានចាំណាទេដល់ណាវិជាពេជ្រប្រៃមេតាមយើងតែយើងឃើញនឹងកំប៉ុងប្រៃសិនដូចគ្នាយើងណាអូខេឥឡូវយើងចូលទីនេះយកមកតម្លាក់ចូល Photoshop នេះតាមតែរឡៅថាចាំឲ្យវាដើរតាមកន្លែងនោះមិញខ្ញុំបង្កើតលេខថ្មីទៅដល់យកមកពូសបាយផងនេះទៅយកខ្ញុំមកមក5 5ដែរនេះយកមកយកទៅតែបានតែអាមកនេះនេះឃើញនេះរូបភាពនេះច្រើនតែតែនេះតែយើងអត់ត្រូវការទៅទាំងអស់ទេខ្ញុំត្រូវការមួយមួយចឹងបើយើងទាញទៅទេមួយបើទៅទាំងអស់នេះមើលខ្ញុំមួយយកខាងណាគឺវាចូលមកខាងណាទាំងអស់ខ្ញុំអត់ត្រូវការយកមកទាំងអស់ទេខ្ញុំត្រូវការយកមកទាំងអស់ដែរតែខ្ញុំត្រូវការយកមួយមួយដែរចម្លែកអញ្ចឹងនេះអាចយកក្នុងចំណោមសិលិចរបស់យើងនេះយកមួយណាក៏បានយកឡាហ្សូយើងនេះក៏បានឬក៏យកទៅលើ rectangular នេះបានយកឲ្យនេះក៏បានអបាទនេះរូបបបាក់ខ្លាំងដូចនេះខ្ញុំយកដូចជា rectangle ខ្ញុំអូនមើលអូនចេះអត់អីអត់មានប៉ះដល់មុខតែបើសិនជាអានេះក្បាលនេះនឹងខាងមុខនោះវាប៉ះនេះណាតោះបើសិនមានប៉ះនេះអញ្ចឹងយើងអាចយកអានោះបានអញ្ចឹងនេះអាចកាត់បានទេនេះអាចចលិចយកចូលមកប៉ុន្តែអាមួយហ្នឹងមកខ្លាំងហ្នឹងហើយនេះអាចយកចូលមូលទៀតទៅវាទៅជាមួយហ្នឹងដែរទៅនេះអាចចង់ចលិចនេះមូលណាមកដល់មួយតែចឹងនេះស្លាច់គឺមិនអីក្រមនៅតែរូបមួយបានឬក៏នេះអាចយកឡាហ្សូក៏បានណាឡាហ្សូដូចមិញកុំឲ្យដាច់ទៅរូបយើងបានទៀងណាតែដល់ហើយចូលមូលធូលយើងចូលទៅវិញមកលឿនទៀងយ៉ាងម៉េចមកមកមួយមួយនេះគឺយកការនៃយើងស្អីស្អីនេះឲ្យយើងចឹងអារូបនេះនិងរូបនេះអត់ទាក់ទងគ្នាទេតែទីតលាក់ចាំមកដល់យក1 2 3យើងរហូតមកយ៉ាងម៉េចចូលក្នុងឡាវឡងថាអើអានេះអាចចូលប្រាដែរអូដាក់ប៉ុណ្ណានេះគឺជាប់នេះឥឡូវយើងយកញូស្លាច់ណាដើម្បីឲ្យជាប់អាចាក់នៅវិញហើយវាស្លាច់ថ្មីហើយបើអាចចាក់ចោលដែរយើងទៅដាក់ត្រង់នេះត្រង់នេះទៅវិញ
Sao mà từ cái sản phẩm
Tadi benar-benar ini kita bencana digital ini ke Indonesia. Ini dihadap CGI, Current Time Indicator. CGI, Current Time Indicator. CGI, Current Time Indicator. Current Time Indicator. Anak gua prai, dia prai para, kadang kira kita prai cepat cuman, waktu yang lalu prai masih tinggi dia. Anak gua kemarin ke ada anti gater, penyenang kau prai masih tinggi kita penyenang kau. Tapi kami, penyenang kau perlu dia cepat cuman, di kau prai. Tapi yang prai ini masih jual ni, asyik dia ayu je. ແລະໂດຍອັນທີ່ຈະອ່ານໄດ້ລະຕັ້ງແຕ່ມີປັນຫາໃນການລະບຽບໃນການດາລະຫຼືສະຖານະໃນການດຳເນີນຕິດຕໍ່ລະບົບໂຕນີ້ຈັບປີ້ຕົ້ນບໍ່ເຈີຕາມຄົນທີ່ມີແຟຣມດາລະຍັງມາຕອນປະກາດວ່າອາວິດີໂອນີ້ຈະເປັນການແຟຣມກັນບໍ່ມີອະພອງຟອມແຟຣມຫມໍບຽນໃດລະໄປຄູມອນໂຕນີ້ຕໍ່ຕາຈັ່ງຍັງມາຕ້ອງການປະກາດຄືນີ້ຈະເປັນຈົບຈາວເດີ້ຕາ Chắc mình cũng mơ cái lái như dây tí bà cái add frame animation mỗi dần rồi đấy tôi bị đau mấy cái cung lại cái mình frame này bị đập frame này nên mình cần những cái lái cái frame nhá và frame frame này tôi là tí đâu biết và cung cho nó làm bây giờ cả clip cung lúc kia nó mới có cả cho nó đã tôi tí vào frame này tuần tiêu biết cứ bằng cát anh bên chờ nè cát cát đấy mình phun ra cát thì mình mùi từng mùi đó mình to to lên đó đang bay anh bên chờ nè này thì cái này chỉ đặt ré mà dưới nó thì dùng đây chỉ luôn mà chờ nó mà chỉ mùi ré thì tuần tiêu còn biết cứ show object show object bằng hai nhập tin nhé show object cho bằng hai nhập tin nhé hai chi phí thứ hai dùng thêm bên chờ nè thì mỗi mà hai nhóm chết thì ký là nhóm chọn và dân nhóm chọn đây là con spoiler thằng Fred nó cứ thua nhóm chọn nào những gì đó mà chạy các bạn ạ tại bọn mình Fred nó đúng kia bọn lại sâu thứ ba này nè nè là dùng một đơn mới em chơi từ năng á em chơi từ khi là khi add frame animation với nhá chọn một cao thì chỉ chọn nào chơi từ năng á đây nè ai chơi chơi game mà thì gọi được con nắng là ta chơi chơi thì nên chơi máu đi chơi về nhà bạn đấy rồi dễ hai người không nắng với trong đạn vô được lấy giờ là dùng mang bắn trong đạn nên chết với đạn lại nhé thì mình giặt phê mình nãy giờ là dùng con gì giặt phê đấy nhóm dễ bị giặt cho con gà cá thì chết nó không biết miên muối miên mà phèm con này nhé làm lại cái miên mà phèm mà mình đấy đấy ai nấy kêu giặt pin là pin display mà mang pin tivi và nói chơi dùng một xây nhiệt lấy chúng ta cao và cao mấy thế nên một bình bơm hàng cao như là trong đám lại gì đấy nên nấy miền là nên previous và play ấy nắng thì miền là option đấy và lại nhé và lại nhá tôi bán cho nên tôi chỉ là chạm một pin cho nên pin thì tiếp theo mình gì đấy cho về những cái score lại như thế thì score vẫn là lại nhé cứ và create và nó từ lâu vừa có khi add selected frame chắc mình bật tắt frame này chỉ là này nè chắc mình chơi chơi về về nhóm này chúng ta bật này với chúng bật đấy anh em đó bật mình chơi bật ca môi chân má thế này khi mình lúc nick pi anh em môi tay nhóm mặt ca vô lúc này chúng bật này chơi chúng bật gì chắc khi nào chơi bật frame nick pi thì chúng ta chặt cho nam nick pi vô mặt đá hay cho nam thì cũng bật chào lại nè thế nên chúng ta mua tiền máu chẳng là lúc đi bay đôi kia đấy nhưng mà ba học sinh tốt ba cũng đi chỗ nên vừa nâng mới lúc đi mua là né lúc đi kia là né lúc đi bay là né thế nên công dân như thế nên nó chẳng là nghe đấy thì chia phre mà bây giờ nó phre mà phre mà phre đặt phre mà phre mà phre
twin animation frame មកបង្កើត twin នេះណា motion twin ណាបើនិយាយចាំទៅ motion twin ដែលមាន classic twin motion twin ហើយនិង set twin នោះអានោះគឺយើងនឹងលម្អិតនៅក្នុង flash នៃ flash យើងនឹងចេះហើយនៅក្នុងហ្នឹង Adobe Flash Professional យើងរៀនដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀន flash ណាវាអាចយកវាទៅបង្កើតជា cartoon កាត់អីបានហើយយកវាធ្វើចតបានធ្វើអីហ្នឹងអាចធ្វើ website ទៅអីធ្វើបានណាតែយើងមិនទៅដើរដល់នោះប៉ុណ្ណឹងទេមិនដល់ប៉ុណ្ណឹងគឺរៀនបានទេគាត់ដល់ flash មួយចប់បានហើយអាចបានចូល video ទេអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀន flash ហ្នឹងមិនថា guide ឬស្គាល់អីប្រែមកចតបានយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគាត់និយាយមិនក្នុងមេរៀន flash ហ្នឹងហើយយើងបានខំតមកយូរហើយ computer ខ្ញុំនេះចូលដល់ flash ហ្នឹងរត់រួចទេគៀងហ្នឹងតាមបែបគៀងហ្នឹងគៀងញ៉ាញ់ខ្ញុំតើចង់គៀងម្ដងម្ដងណាសាជិះប្រើទៅទៅពោះតែឆ្នាំនេះផាយមើលទៅទី S3 យើងមកប្រើដាក់មក TV ណាដល់ TV ផាយអាចគៀងទៀតដាក់ខ្ញុំទៅណាបាទណែបាទចាំចេញដាក់ពេលក្រោយឈប់វិចារណាសិនណាអូថាប្រមិខ្ញុំជំរឿខ្ញុំជួយកុំព្យូទ័រនេះណាខ្ញុំដាក់តាក់ពូសម្រាប់ដាក់តាក់ពូនេះខ្ញុំចង់ដាក់កម្មវិធីឲ្យគាត់មើលកម្មវិធីជុំកន្លែងកម្មវិធីប្រាក់តាមគាត់មានកម្មវិធីដែរដាក់ពូដាក់ពូស្រងមួយដាក់មកចង់ទៀងបងបងដាក់លីបាទគាត់មកខ្ញុំជួយចោលវិញខ្ញុំយកដាក់ហ្នឹងខ្ញុំមកនេះចង់ជូនដែរបាក់បាក់ជួយកន្លែងឲ្យទៅកន្លែងកម្មវិធីខ្ញុំបង្ហាញណាខ្ញុំជួយទៅកន្លែងខ្ញុំទុកយ៉ាងពេលមួយថ្ងៃអត់ជួងហើយស្អែកតែខ្ញុំមកបាទអបាទមើលតែតែចាំឈុំមកយកប្រមោយូរយើងទៅការប្រាច្រើនមិនដឹងឡើយតាអស់នេះយើងទៅឡើងទៅតាមវិច្រើនច្រើនហើយណាមួយទៀតឡើងទៅចូលតាមមកបាក់ទៅឡើងឡើងអូខេហើយយើងនឹងមកដល់ពីនេះអត់ចាំតោះទៀតយើងមិនដឹងទៅបតង់អានេះចាំចាំនេះស្គាល់បតុងនេះអស់ហើយចាំយើងនិយាយពីអានេះណាកន្លែង twin នេះណា classic twin បើក្នុងនេះដាក់ twin animation frame ដាក់ហ្នឹងដាក់ calculator ចឹងហោណូដាក់ twin animation frame អានេះ classic twin បើកាត់ twin ហ្នឹងណាវាមាន motion មាន motion twin classic twin ហើយណាset twin អានឹងយើងមាន3ហ្នឹងឥឡូវយើងមកបន្តមើល4នេះចឹងស្គាល់4នេះងាយយើងមើលបណ្ដាគេទី1 play animation play animation ទូទីនេះបង្ហាញចំណានេះឲ្យបណ្ដាយើងចាក់ចម្រៀងចាក់ឲ្យលើឲ្យបណ្ដាណាបើឥឡូវពេលយើងចុច play ហ្នឹងនេះឃើញវាចេញសញ្ញានេះគឺ stop វិញម្ដងនេះ stop animation តោះកាត់ឃើញវា space space ទី1 play នៅទី stopបាទ play stop play stop play stop តោះណាបាទឥឡូវយើងមកមើលខាងទៀតនេះយើងដាក់ប្រាប់ពី selected previous frame previous អានេះគឺ next នេះ selected next frame next មានបន្ទាប់ previous មានន័យថាខាងមុខឬក៏ខាងពីមុនអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលទៅនេះដល់កំពុង select នៅក្នុង frame ទីណាframe ទី4នេះយើងមើលទៅនេះណា frame ទី4បាទសិនយើងចុច next វានឹងកើតចូល frame ទី5ខ្ញុំបាញ់មកផ្លេចបាទឥឡូវតាមមកផ្លេចចូល frame ទី5ទី6ទី7ទី8ទី9ទី10ចុច next ទៅម្ដងទៀតវាវិលមកលេខ1ព្រោះវាអស់ frame ទៅហើយដូចថាអីថាខ្ញុំយក forever តែខ្ញុំនិយាយទៅណាតែស្គាល់ថា next គឺវាកើតរបស់ម្ដងមួយរបស់មួយបាទ play ឲ្យវា play នឹង stop បែបនេះដូចនិយាយដែរអានេះគឺ previous អង្គការមុខម្ដងមួយវិញមុខ1 5 4 5 3 5 2ហើយបើសិនចុចនេះតែទី2ហ្នឹងកើតចូល5ទី3អូជាប់ត្រង់ផ្លេបាទបាទចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំមានចែកពីមកបាទពូវាចឹងវិញកាលមកវិញមិនដឹងទៅទេកាលមុខត្រង់មួយត្រង់មួយតែពេលកន្លែងនេះវិញ first
Nah, kalau
Đây là chi cái gì luôn thành phố anh đặt cho tao luôn thì mọi người chuẩn bị. Trong cái bài của bạn này thầy dạy bạn ạ Frank trong này nhỏ tôi đây xin chìm rớt ra cho chăm mấy cái con phút phút tôi chi cái thầy mình cho là má tao bắt mắt người này chứ đá này tôi mong thiết dân người điên khi chìm rớt như lắm bây giờ bị chết nó phát mà còn là điên thư mà cho má chấm thế này thì score trả thì năng ta lấy dân phun phun sót bạch score trả và là chẳng tâm tất bán này tập mưu năng vì này tới chó xua vào hai mắt chẳng cái lô tha đây chó nó cho mày cái chơi ăn năng vì này thả mày vì nó như mà chia làm với vì nó cho nà dân cho nà phì chẳng vì này kia nhô cao kiếp y mũi cho tí phí vì ca cho nà nó chỉ là cho nó dân của ta cái mạng phép cho nà nó chọc lại nó đặt đắp chứ dùng cao học kích đo chắc thì dùng lên vì cơ thì là những thông tin lo kích đo nó là hốt hơn trong trong cao cũng là trong cao thì cao học kích đo được phương này và đây một tên dương cho option mình ít và cao mây vui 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 nánh vui dưới đây này thì nào vui tờ hò là không sao là cho nên trong nơi cao kia thì mạnh nhất chúng ta đã tìm mũi tại vì nhớ ra nó trong cái áo mong ra này mình có thể chạm áo mong lên người ta chạm áo mong lên hết tìm mũi cho cái cao hết nó thì quý là cái nhóm kia nhé chúng sẽ kia cho cái áo mong tại những trong này mà mình chắc những tháng trong một cái tầm tuyên viên ấy thì tuyên viên mới được luôn đi mình đưa mấy đầu thông qua cho trong hết thì chúng quý cho trong bàn của bán trong bàn tóc chúng ta tạo mọi người là nhà bán không thương về nhé chưa trong bàn chắc là nhà trong bàn giá bạn thân là nó phải làm chắc là thương về nên là ai nên dùng lời dùng bàn chắc cái mối này hàng lời ấy và cái kỳ nó chơi là cơ là một tìm đó còn đó lập càng nhiều như nó kia càng lên trên xe nó nhiều như thế đó càng lên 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 cái bàn những bàn ấy bàn thì vừa vớt lại trong cái cạnh đây bao nhiêu kia tôi đi đi mà tôi đi về vừa vớt đấy không được bại tại nó đang bây giờ vớ thì có thằng kinh tập lòng chết đại ông vào kinh tinh mau lòng vớ lòng chân cá thế nào nó bị co thư CD được kiếm CD nhưng mua chơi cái CD nhưng nhưng vớ một thằng nào bị như này đi không ta chưa hết thu đi đi thì xếp chân cho ta nó cái gì về là không đi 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 đâu đấy nó mở CD không tôi đi bị gạt như này tôi đi bị gạt thì học sinh nào như coi dùng công CD nhưng thu đi không niệm mạch anh ấy đem vớ đó trong đó thì kinh bài thì ba vớ nên vớ mua vớ bảy bài anh nói chuyện gì ấy anh nói chuyện gì ở đây một nè nó phải trong một bao nhiêu những chuột nhé tại vì dân liên quan dân thì chỉ liên quan chưa hẳn tại vì dân dân thì chỉ liên quan tất cả các cái thứ này những thứ số này mà nên đi qua đây và mang cái bàn này những chiếc chiếc da rồi cái pin nó như thế này cái chuyện thời gian ấy không tham lái nhận cái này tạo thế đấy chính xem mùi tiền này